Snijeg sud pada, zona zone, srca mlada, vesele se, to je vrijeme ljubavi mira. Sretan Božić svakome, sretan Božić svakome, sretan Božić svakome. Sretan Božić svakome, sretan Božić svakome. Brda zanimljivih stvari koje smo imali ove godine, vidjeli ste da smo povremeno vodili mađioničarske trikove i druge sadržaje. Moram vam reći jedan jako važan novitet na koji da obratite pažnju već u prvom mjesecu. Dakle, prvi 10 koji nam budu poslali crteže dobit će poklon Vile Magic. Dakle, dragi pravi igrači, više nije samo da šaljete crteže, ako nam pošaljete neku recitaciju ili bilo šta. Bitno je samo da budete brzi i prvi crteži koji stignu u režiju, dobra Vila ili Zeko će vam pokazati i vi lijepo dođete poslije i podignete poklon. Znači nećete imati samo memorij igrat. Još puno zabavnih sadržaja će biti, čak ćemo doći kod vas i do škole i na iznajđenca na kojim ćemo za sve mjestima družiti iduće godine. A sad, da ne bi čekali prvi mjesec i slali crteže, pa i ne moraju dugo ni čekati, to je uskoro, jel da? Od Osijeka pa do Splita, meni se po moru skita. Nema žurbe školskog zvona, jadranska mi paše zona. Od kafića pa do žala, od badića do signala, moje oči cure traže, na pješčanom sprudu plaže. Ovo ljeto baš je fora, ne moraš ni blizu mora. Svaki kafić i terasa, šiba signal punog gasa. A kad ljeto ovo prođe, Osijeku se opet dođe. Sve curice i badići pa do žala, od badića do signala, moje oči cure traže, na pješčanom sprudu plaže. Ovo ljeto baš je fora, ne moraš ni blizu mora. Svaki kafić i terasa, šiba signal punog gasa. Do kafića morskog žala, do badića i signala, mogao sam ovog ljeta samo putem interneta. Od kafića pa do žala, od badića do signala, moje oči cure traže, na pješčanom sprudu plaže. Ovo ljeto baš je fora, ne moraš ni blizu mora. Svaki kafić i terasa, šiba signal punog gasa. Od monitora koji bljeska, ne znam je li more ljeska, je li ljeto bogom dano, je li more još uvijek slano. Od kafića pa do žala, od badića do signala, moje oči cure traže, na pješčanom sprudu plaže. Ovo ljeto baš je fora, ne moraš ni blizu mora. Svaki kafić i terasa, šiba signal punog gasa. Od kafića pa do žala, od badića do signala, moje oči cure traže, na pješčanom sprudu plaže. Ovo ljeto baš je fora, ne moraš ni blizu mora. Svaki kafić i terasa, šiba signal punog gasa. Djed Božićak je šetao ulicom i jedno dijete ga pita, imaš sad poklon za mene? I on kaže, ja nisam pravi nego sam ja Djed Božićak koji samo nosi djeci slatkiše. Super. Lena, jesi ti pripremila za našeg Zeku koji je jako je pospan, vidim da on... Ja jesam.
Daj Zeki tamo tiđal na uho, moraš doći kod Zeki jer Zeko slabo čuje, on još spava. Eto, tu uho otpjevaj, dobro? Šta si, ali imaš glaso da i mi ostali čujemo? Znam nešto. Ajde, reci si. Da čujemo pjesmicu, znaš ili? Ali to... Lena, hoćeš ti meni jednu pjesmu otpjevati? O, znam je. Ajde. Zvančići za cijelu noć i ostaju u sjećanju, to nikad neće poći. Bravo! Bravo, Lena! Je bilo odlično. Hoćeš mi sad dati jedan zagrljaj veliki? Lena, daj molim te da te pitam šta ćeš biti kad porasteš? Hoćeš biti mađioničar, Zeko, Peku ili Dobra Vila? Šta ćeš biti kad porasteš? Mađioničar. Odlično, svaka čast. Evo sad možeš slobodno trkat tu po studiju i sve prevrti ako hoćeš, pošto si bit ćeš ipak mađioničar. A znaš neki trik? To samo ja vidim, Artur. Dobro, lijepi autić. Sad vidi na kameru. Ma ne gleda. Ne, ona će sad pogleda, vidimo. I sad ću tu kartu izvući i staviti ovdje. I ona će doputovati do ovdje. Mata! Daj Kako da to vidim tako? to. A ne treba ti ni štapić? Čarobni. Ništa, a ovo će, moram reći bilo. Ua, bravo! Odlično! Bravo! Odlično. Jel ima još neki trik? Lena, jedva čekamo da vidimo dalje. Lena, šta misliš, hoće biti pjesmica ili vic? Dobro. Hoće biti pjesmica ili vic? Recitacija. Recitacija, odlično, Da to još čujemo. nismo čuli. Još pjesmu za nas. Božićna čestitka, ništa lakše nego zaželjeti sretan Božić mami i tati. Ništa lakše nego poljubac najdržem biću na svijetu dati. Anđel s neba neka nam spusti košaru punu zlatnih zvijezda. U našem domu uvijek nek vlada toplina i nježnost vlastinog gnjezda. Ja sam patuljak, ciculjak, manji nego trava, a veći od mrava. Nitko me ne vidi, zato svašta mogu, strašno me medvjedu stati čak na nogu. Prestrašiti vuka, da mu dođe muka. Lisici i lukavici svezati repu čvor. Morate priznati, nestašan sam stor. Što se šampanjca? Igram se. Igraš, pa jel se zabavljaš kod bakice? Da. Pa naravno. A šta si nam pripremila? Pjesmu. Pjespicu može da čujemo. Radujte se narodi, kad čujete glas. Tad se Isus porodi u blaženi čas. Svakim darom čuj, čuj i jaslica pristupljuj, pristupljuj. Bravo. Bravo. Pjesma je bila stvarno odlična, svaka čast, svaka čast. Stvarno zaslužuješ nagradicu. Šta kažeš, Josip, se dopala ova pjesmica? Je li to za nagradu? Da. Evo, Josip je zadovoljan, znači dobro je. A koju bi ti nagradu? Huberti. Kubeti. Eto, zadnji kubeti. Josip je rekao da je on sve pojeo, ali evo, uspjeli smo još jedno odvojiti. Tako je. Evo, Anđa, svaka čast, ti si zadnje kubeti osvojila. Šta nam je još ostalo od nagrada? Ostalo nam je još ulaznica za zoološki i još jedna nagrada od Bile Magic. Pa hvala tebi. Ali ostalo nam je još i 20 minuta do nove godine, tako da, šta 20? 19. Koliko je ostalo? Daj da vidimo, ti računaš dobro. Pa, ostalo nam je još... Sad ti je sklonio sat. 18,5 minuta. Zašto plače pače? Zašto plače pače? Pita patku patak. Poderalo pače i jutros žute gaće. Zanimljiv podatak zaključio patak. Evo i dodatka, nadodala patka. Poderane gaće izgubilo pače. Sada mu svi vide repići dva batka. Pa još jače plače, golo guzo pače. Pa! Bravo!
veliki pljesak, ovo je bilo fantastično. Svaka čast. Ovo je najbolja recitacija večeras, svaka čast. Definitivno najsmiješnija, stvarno, hvala ti. Na čemu? Ja sam te zapisala za ulaznicu za zoološki vrt, jer smo drugo podijelili. Je li to u redu? Evo, Mila pali zadnje, evo pa tu su i prskavice oko mene sam i vidio. Kolega, jesmo spremni? Priprema, pozor. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sretna nova godina! Da vidimo! Kaki grunio! Evo ga da vidimo. Gdje su čaše? Izvolite kolega. Evo ga. Ao, pa ovo je pravi šampanjac. Evo ovako. Daj da ćemo kolega, daj ti to što još. Evo, paš, popi. Aj, Vili, da vidimo. Može. Ovako ovdje malo bliže dođete, može kamera snimiti. Evo tu kaj Vile stane. Tako i Lena će. Da vidimo. Ajde ja se s tobom, Lena. Evo i Zeko će se pridružiti. Kako se ide ovako ili ga ponovo? Vila zna, ali Mađanićar je malo stariji čovjek, pa ćemo mi ipak popiti kolega na zdravi. Evo što se poljevali. Dobro je, nije opasno. Ne, dobro je, tako ide. To je odlično to Zeko radi. Evo vidiš i Vila kaže da je to odlično. Pa to je to. Znate šta stvarno mi se sviđa ovoj naši. Šta je vi? Aha, evo vidi Ana zna da vidimo. Aha, da vidimo vi selaca. Kako tako? Bravo Ana. Daj da ti prži čašu malo, može? Super. Ustani se da vidimo vas tri. Ajmo malo. Idemo. Jeste vidjeli? Jeste vidjeli pravi igrači? Mi smo trebali daj prži čašu. Evo ga. Možeš i ti, evo svi stižu ovamo, pravo ćeš nam se i ti pridružiti. Ajde. Malo bliže vamo do Vile dođite. Ma ljudi, to je on. Bravo! Pa Lena, ti si nam, vidiš nam završili neku poklonu, ova Lena bi mogli, pravi igrači ako naše neko dijete u poklonima, to je Lena. Bravo. Evo kako se djevojčić uvijek najhrabrije. I Zeko. Bravo. Odlično. Možete malo bliže vamo dođite vas dvije da bolje vas snime, tako, eto. Dobro, idemo sjesti, budući da nemamo još možda 10 minuta emisije. Evo vaše čaše. Dobro. Zvončići zvone cijelu noć i ostaju u sjećanju što nikad neće proć. Hej! Zvončići zvone na svoj glas, kroz tihu noć i čitav kraj, zvone za sve nas. Bravo! Odlično. Bravo. Eto, Dunja, ti i Seka ste osvojile ulaznicu za zoološki vrt. Dobro, hvala. Hoćeš pozdraviti još nekoga? Pa mamu, tatu, Seku i vas i sve ko poznaju. Odlično, hvala ti puno i mi vas puno pozdravljamo. Bog! I sretna vam nova godina. Hvala također. Hvala ti puno, također. Odlično, evo pravo igrači, uspjeli smo gotovo sve nagrade podijeliti, jako smo se lijepo družili, dočekali smo novu godinu i sad se vi osjećate malo sad starije kad je došla nova godina. Pa da, pa normalno, sad je već jedna godina više. Pa evo, vi ste vidjeli vi to. Dakle, pravi igrači, odlično nam je bilo u protekloj godini, nas sad ćemo se družiti ove godine, mi ćemo sad morati pozdraviti i svi zajedno vam zaželiti novu godinu. Zekor, tako? Tako je, sretna vam nova godina, dragi moji pravi igrači, da nas i iduće godine, to jest evo sada već ove, i dalje zovete, da budete dobri, da se igrate. I da bude puno mrkve, jer tako? Naravno, mrkve uvijek treba. Odlično.
Dakle, dragi djeco, dragi pravi igrači, još jednom svi od srca, mi iz studija, iz režije, naši gosti, želimo vam uspješnu i sretnu novu godinu i kao što reče naš Zeko, nadam se da ćemo se družiti, zabavljati, biti veseli, pričati priče, pjevati pjesmice, recitirati i viceve, pričati još puno stvari, posjećivati Vilu Med. Kaži da ćemo. Zagonetko, cari. Evo, moramo još je naš pravi igrač, ima jednu strašnu želju da vam daje jednu zagonetku. Reci. Ko nije jedan? Jedan dječak je šetao ulicom i vidio je policajca, a policajac ne zna koliko je 5 plus 5 i ni dječak ne zna i policajac se pita koliko je 5 plus 5 i koje su brojke. Joj, ti policajci. Imam ja još 2 vica. Nemoj 2, jedan može. Dobro, jedan. Ovo je naši pravi igrači se sad kad smo krenuli kući raspričali. Može. Čitanje i pisanje ili ocjena, koji će to da 2? Ajde onda oba dve ispričaj, može. Došao Ivica kući iz škole i pita ga mama šta ste danas radili u školi? Učili smo pisati, šta si napisao? Ne znam, nismo učili čitati. Svaka čast. Da vidimo drugi. Drugi, dođe Ivica kući iz škole i pita ga mama koliko si dobio 5, iz čega? 3 iz matematike i 2 iz Hrvatske. Sve zajedno 5. Odlično, pravi igrači. Super, šta vi kažete djevojka u zadnjem redu? Ili imate vi još kakvu pjesmicu, vic ili želju da pozdravite dečke, simpatiju? Evo, Ana nam kaže da ove godine, Lana nam je dovela jedno malo slatko tele u goste, a ove godine čujem da ćemo imati konjića, ali tako? Imaš kod kuće konja? Ne, ali tata će nabaviti do iduće emisije pravi igrači. Ništa, režiji možemo reći šefovima da nam pripreme neki lift kako bi mogli oni s nas kartu dovesti i takve goste. Tako idemo pripremiti ruke ovako, podignemo, protrljamo malo. Draga djeco, dragi pravi igrači, puno čarobnih pozdrava od naše čarobne družine iz čarobnog studija Slavonske televizije. I sretna vam nova godina. Bog!